Bia kɛ mal ɛn walɛ banɛ ŋi̱i̱c kɛ do̱p rieni thok Naath kɛnɛ do̱p rieni thok English, kɛnɛ kɔn bi kɔn kɛ ŋi̱i̱c gua̱a̱th ɛmɛ. Bi rɔɔdu cu pal piny, mi ji̱ ram mi ji̱ dit go̱o̱rɛ nɔ ji̱n bi channel bi jɛ support, bi subscribe kä bi notification bell bi jɛ tuany ko mi tëëkɛ ŋi̱i̱c mi ci bi rɛy gua̱a̱th ɛmɛ bɛ cua mal a cupi kɛ ji̱ kɛ pɛ̈th. Kui̱cɛ mɛ ti do̱p rieni thok English thi̱n, kui̱cɛ dɔ̱diɛn ɛmɛ ti do̱p rieni thok Naath tëëkɛ thi̱n. Ti ti cual kɛ kɛ phrase, ti ti ni cual kɛ do̱p rieni. Ban jɛ cu tok. That is a long story. Mi ca wä nɔ. That is a long story. Luɔt kɛ nɔnɛ. Nɔmɔ ɛ lɛŋ mi bäär. Dee kɔn lɛŋ mi bäär, dee kɔn lath gua̱a̱th ɛmɛ. Mi nɔ, that is a long story. Nɔmɔ ɛ lɛŋ mi bäär. Mi dɔ̱ŋ ca jiök nɔ kiɛ ci duɔl lar, that is a long story. Luɔt kɛ nɔ di, nɔmɔ ɛ lɛŋ mi bäär. I rather not say. I had rather not say. Nɛmɛni, I rather not say. Lut nɔ ɛn cɛnɛ dee lar. Nɛmɛ gak a duɔr. I rather not say. Ɛn cɛnɛ dee lar. Kiɛ a cɛnɛ lar. I rather not say. Ɛn cɛnɛ dee lar. Dee lar inɔnɔ. That is a little personal. That is a little personal. Mi nɔ di nɔmɔ luɔtɛ mi tɔt. Ɛnɔn. Kɛ kui̱ ran. Alo mi ruac kɛ kui̱ ran, that is a little personal. Alo mi dɔ̱ŋ lo̱k jɛn ruac kɛ kui̱ ran di lar nɔmɔ luɔtɛ mi tɔt kɛ kui̱ ran. Ɛ luɔtɛ mi tɔt, ɛ luɔtɛ mi tɔt kɛ kui̱ ran. Kiɛ luɔt mi tɔt kɛ kui̱ ran. Dɔ̱ŋ ruac na kɛ kui̱ ran kɛɛl. That is a little private. Lut nɔ jɛn ɛ mi tɔt kɛ kuaku. Alo mi kɛ nyiŋ raar mi cɔal private kɛ lut nɔ ruac na kɛ mi dɔ̱ŋ nyiŋ tɛɛn raar diɛn. That is personal. That is private. Mi tɔt kä kuaku. Dee kɔ lar tɔtɔ ni kɛ tɛɛn ran. Simple, dee kɔ lar tɔtɔ ni kɛ tɛɛn ran, okay? Mi naŋ kɔn dee kɔ lar tɔtɔ kɛ tɛɛn ran, simple, you know. Dee naŋ nɔnɔ. No personal questions, please. No personal question, mi lotdɛ. Thilɛ thiec mi lot ni ji̱, kiɛ thilɛ thiec mi lot ni raan. Alo, mi ruac yɛ raan dɔ̱ŋ ci go̱r ɔ dɔ̱ŋ di direct ni jɛ kä jɛ ram mɔ di lar ɣöö di. No personal question, please. Alo, ci raan bi thiec kɛ personal, mi la duŋdɛ. Mi ruac nak kɛ kui̱ duɔ̱ɔ̱r kä ci bi lɛl alo yieth ni jɛ kä jɛ ram mɔ mɔ. Lot ni ɣöö di. Thilɛ thiec mi lot ji̱, thilɛ thiec mi lot raan. No personal question. Thilɛ thiec mi lot ni raan, kiɛ thilɛ thiec mi lot ni ji̱. No comment. No comment mi lotdɛ, thilɛ mi bɛ lar. No comment. Dee lar cɛ ri mi la wa no opinion. No comment lot ni ɣöö di thilɛ mi bɛ lar. Thilɛ mi bɛ lar. Why should I tell you? Why should I tell you? Ɛn dee lar ji̱ kɛ ŋu? Ɛŋu mi dee lar ji̱ kɛ jɛ? Dɔ̱ŋ dee kɔ lar nɔ. Ɛn dee lar ji̱ kɛ ŋu? Why should I tell you? Mi lo̱k kɛ jɛ. Why should I tell you? Ɛn dee lar ji̱ kɛ ŋu? Ɛn dee lar ji̱ kɛ kui̱ ŋu kä? Ɛŋu mi dee lar ji̱ kɛ jɛ? Dɔ̱ŋ dee kɔ naŋ nɔ. Ɛŋu mi dee lar ji̱ kɛ jɛ? Why should I tell you? Nɔmɔ kɛl. That is nobody business. That is nobody business. Mi lot ni ɣöö di nɔmɔ ciɛ lat ran. Nɔmɔ ciɛ lat ran. That is nobody business. Nɔmɔ ciɛ lat ran. Nɔmɔ ciɛ lat ran lot ni ɣöö di. That is nobody business. Nobody business. Dee lar nɔnɔ. That is none of your business. That is none of your business. Nɔmɔ thilɛ mi go̱o̱r ji̱ thi̱n. Nɔmɔ thilɛ mi go̱o̱r ji̱ thi̱n. That is none of your business. Nɔmɔ thilɛ mi go̱o̱r ji̱ thi̱n. Dee lar nɔnɔ. That is none of your business. Nɔmɔ thilɛ mi go̱o̱r ji̱ thi̱n. How dare you ask me that? How dare you ask me that? Ɛŋu thiec yɛ mɔ? Ɛŋu thiec yɛ kɛ jɛ mɔ inɔ? Dɔ̱ŋ dee lar nɔnɔ. Ɛŋu thiec yɛ mɔ? How dare you ask me that? Ɛŋu thiec yɛ kɛ jɛ mɔ inɔ? Ɛŋu thiec yɛ kɛ jɛ mɔ inɔ? Dɔ̱ŋ dee lar nɔnɔ. How dare you ask me that? Ɛŋu thiec yɛ kɛ jɛ mɔ inɔ? Dee lar nɔnɔ. How dare you? Ɛŋu kɛ ji̱? How dare you? Ɛŋu kɛ ji̱? Dee lar nɔ. Gua̱a̱th ɛmɛ, asking permission to ask a personal question. Thiecdu kɛ raan kɛ nyin lɔaacdu. Ɛnɔ, asking permission to ask a personal question. La mi thiec raan kɛ mi lot ni jɛ. Jɛn cɔal asking permission to ask a personal question. Lot ni ɣöö di thiecdu kɛ raan kɛ nyin lɔaacdu ti lot ni jɛ ram mɔmɔ, la thiecni ti wëë kä jɛ ram mɔmɔ ni. Gua̱a̱th mɛ ti kɔn kɛ, would you mind if I ask you a personal question? Would you mind if I ask you a personal question? Ji̱n deri kuɔk mi thiecä ji̱ kɛ mi lot ni ji̱. Ji̱n deri ɛ lo̱k mi thiec ji̱ kɛ mi luni ji̱. Ji̱n deri gaak mi thiec ji̱ kɛ mi luni ji̱. Would you mind if I ask you a personal question? Ɛnɔnɔ. Can I ask you a personal question? Can I ask you a personal question? Ɛn dee ji̱ thiec kɛ mi luni ji̱. Ɛn dee ji̱ thiec kɛ mi luni ji̱. Can I ask you a personal question? Ɛn dee ji̱ thiec kɛ mi luni ji̱. Go̱rɛ bi nyuani ti kɔ̱kiɛn ban nyɔk ji̱ kä ŋi̱i̱c dɔ̱diɛn bia tekɛ mal.